Ntawm no yog kev khiav tsheb nyob rau ntawm lub xeev Hawaii. Lub xeev Hawaii no yog ib lub xeev nyob rau hauv hiav txwv, nyob deb ntawm lub teb chaws Amelikas yog 2400 miles deb, yog kilomev ces yog 3800 kilomev deb ntawm lub teb chaws Amelikas. Tab sis Amelikas yog tus tswv uas tswj kav lub pov txwv no ua Amelikas li ntiag tug, thiab yog ua ib lub xeev uas zoo nkauj, muaj koob nrov npe rau ntawm lub teb chaws Amelikas. Yog hais tias ya dav hlau ntawm lub teb chaws Amelikas no mus rau lub xeev Hawaii no yuav siv sij hawm li ntawm 5 mus rau 6 xuab moos kev deb mas thiaj txog rau lub xeev Hawaii no. Lub xeev Hawaii no yog ib lub xeev uas zoo nkauj tshaj plaws thiab neeg nyiam mus ntoj ncig rau lub xeev no. Lub sij hawm thaum koj mus txog lawm, koj yuav pom txawv deb ntawm lub teb chaws Amelikas, vim tej me nroj tsuag los yeej txawv, toj roob hauv pes los yeej txawv tag nrho, koj saib mus rau qhov twg los yeej zoo nkauj. Yog li no, kuv muab yees ib qho ib me ntsis tso rau hauv no rau nej sawv daws tau nrog kuv saib ua si thiab ua kev lom zem.